Ис Пилтірі аалның иң улуғ чуртағҷылары Карамчаковтар сӧбірезі полча. Андрей Михайлович паза хадох хонғаны Мария Григорьевна 91 частарын алтабысханнар. Алты пала ӧскіріп, чон аразына кир салғаннар. Ікізі тӧреенӧк аалда іҷе-пабазынаң хости чуртапча. Улуғ частығларға чуртас чолында кӧпті кӧрерге киліскен. Ол санда Илбек Адалығ чаа тузын. Іҷезінең ӧкіс халған чиит оол 1942 чылда пабазын чааға ӱдескен. Сӧбіре паза сағбазы чох чіт парғанға саналча. 1943 чылда Андрей Михайлович позы Совет Армиязына тартылған. Епті улуғ мин полчам. Аны мин апарысханда, тумам чағысхан халған. Чох, иште пір хыс полған. Анызы Сос пилтірінде палалған. Анаң ипче килгенде, мында неделя ағырып, ӱреп парған. Аны чіп салғанда, мин апарысханда, неделяның аразына. Тумам анда чағысхан халып. Ӱчек чӧрчең кізі тілі полза чуртап. Службаны улуғ частығ кізі СССР-ның іскеркі хырығлары хыринда апарған. Пис аймах войскода полған. Харбинзер 15 чибіргіліг километр читпеен. Ол туста чаа тоозыл парғанын искіргеннер. Че тӧреен чирінзер Андрей Михайлович 1950 ле чылда айланған. Солнцевский ағам мині кӧріп ал. Син пісчезің ме, тіпче. Минің пазымда нойма полча.